¿Sabías que entre nosotros existe un animal que es prácticamente indestructible? Puede sobrevivir a una bomba nuclear, estar más de un siglo en el espacio, aguantar 100 años sin comer ni beber y quizá sean los únicos que habiten la Tierra cuando la humanidad se extinga. Se trata de los osos de agua o tardígrados, unas diminutas criaturas fascinantes que la ciencia aún no logra explicar con certeza su descomunal resistencia a condiciones extremas. Habita en las capas de agua de musgos y líquenes de todo el planeta. Quizá algún día logren replicar su resistencia. Pero mientras, suscríbete para que no te pierdas otro dato random fascinante.